IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Sakripisyo. Dahito ti panangiladawan ni Mr. Oliver Dalere, jeepney driver, iti Vintar Lawag Aruta. Kinunana, iti baet ti mapaspasaran nga oil crisis marigatan da. Dagitoy gaputabas sitlaangan ti mapastrakan Nupay kasta, inlawlawag na, asaan dalata nga agsarsardo nga agpasada, gaputapan panunutan da dagiti estudyante kan mangmangged a commuter. Para kanyak ma'am, kanya aming iti grupo ma'am na dakil nga tulong ma'am. Lalo kat di kami nag-increase ti fare. So dakil nga tulong kanya aming driver operator ma'am. Nga agbibay ti Lawag Winter. Dakil di gid na ma'am, halos nagdoble ma'am. Di pagkukulimit dati ma'am, nagdoble di crew dito ma'am. So halos sa umbabati ma'am. Naman. No, full ka ti meal mo kada merienda, halos sa umayawid mo ma'am. Gugurus ka ti 1,000 kasi di, tag crudo ka 700 din ma'am kadjay. Actually ma'am, madada nag-starting din ma'am ta kaya dati pa nag-operate construction kasi ma'am ta mas your usual do kasi jag biyahe ka namin nung basit ngamin nung klaro hindi magiwas pasada ma'am so dati kakaisin nung ti ko kami din ma'am kasi at dati kami siyempre everyday nga student ride may kasi dapat na paglukaran na ma'am so sakripisyo ko na ma'am kalo kanya nga operator rin ma'am kasi no di ka magbiyahe kasi ma'am kasi dapat no panay agrenta dati tricycle ma'am apo umit babati di alawas na kung amin na. Mainay itiraytoy maragsakan ni Sunay tinaipaay 5,000 a pesos kastulong pinansyala para kadakwada a POV driver tapno aday ti pagkautana wenno usarandangan nayon ti paggas. Inay ni Dalere imunana nang ipaay ti local government unit iti ili ti Vintara iti kapada at tulong. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.